Un o uchafbwyntiau'r flwyddyn academaidd yw'r ornest flynyddol rhwng Caerdydd ac Abertawe, yr hen elynion. Nawr, yn y gorffennol, dwi wedi bod yn rhan o'r Varsity, felly dwi'n gwybod o brofiad pa mor gystadleol yw'r digwyddiad yma. A felly fe mod i'n dod o Abertawe, ond mae 'da fi radd o Gaerdydd ac Abertawe, sy'n golygu mai fi, siŵr o fod, yw'r unig un ddi-diedd sy'n yma heddi. Swansea! Come on, boys! Gwreiddio'r ornest oedd gêm rygbi, ond bellach mae'r Varsity wedi datblygu i fod yn rhywbeth hollol wahanol, gyda dros 1,000 o gystadleuwyr o'r ddwy brifysgol yn brwydro dros 5 niwrnod mewn 35 gwahanol gamp. Rowing, you have like water polo. I was here with taekwondo, so there's a huge variety of sports for people. Yeah. The smaller sports get as much support as the bigger sport. Yeah. Everyone's really willing just to support whatever's going on and be proud of their teams. It's fantastic. If it was just the rugby, I don't think there'd be this many people here. But it's great because there's a bit of everything, every team, everything. Dim ond brwydr Caergrawd a'r Rhydychen sy'n fwy na'r un yn erbyn y ddwy brifysgol yma yn Ne Cymru. Ac mae 2016 am fod yn flwyddyn arwyddocaol wrth iddyn nhw ddathlu 20 mlynedd o gystadlu yn erbyn ei gilydd. I think Cardiff have been winning so far. Yeah, maybe. I don't think we're going to lose. I think we've got this. I think you're going to lose. Swansea have got this. Wel, dyna ni, mae penllanw'r Varsity wedi cyrraedd. Mae pawb wrthi tu fas i Stadiwm Liberty yn aros am y gêm rygbi fawr yna sy'n am gloi'r diwrnod. Gyda blwyddyn gyfan o frolio yn y fantol, pwy eitha hi yn 2016. Y tîm yn dod i'r maes i'w bres fflames Stadiwm Liberty. Gwyrdd a gwynion Abertawe yn herio cochion Caerdydd am yr 20fed tro yn y Varsity. Gai. Gareth ni lledu hi. Joyce yn cadw gafel arni a trwy'r dacl, ond fydd honna ddim yn cyfri. I droed dros yr ystlys. Caerdydd yn dod eto. Bwt y prop na chi bas allan at Harry Griffiths! A chais cynta'r gêm i gochion Caerdydd yn erbyn llif y chwarae. Mog. A chic berffeth. 7-3 i Gaerdydd. Abertawe yng nghysgod y pist. Jed Evans ar yr ongl drwy'n tacl o'n cael ei atal. Mae'r pwysau'n ddibaid gyda Abertawe. Holder yn ceisio mynd i hun, cael ei atal. Gai yno! I wedi tirio, ydi wir. Cais cynta Abertawe. Cic syml i Rory Garrett, a mae'n 10-1. Mae popeth, mae'r cwpan yn y fantol. Abertawe yn symud drwy'r cyfale. Dix yr eilydd yn trefnu linell. Cinnamon yn gyrru mlaen. Caerdydd yn cystadlu'n ardal y dacl, ond predi mewn yr ochr yn gwbl amlwg a mae'n gigos bu Abertawe. Garrett yn rhoi y tîm cartre ar y blaen, 13-10. Bale oddi ar dop y lein, ond Cinnamon yn ei hadferi. Caerdydd yn brwydro amdani, ond y gwrthrycio gan Abertawe. Eiliadau sy'n weddill. A'r dyfarnwr yn cosbi'r cochion, a dyna hi. Mae wedi canu ar Gaerdydd nawr. Hon fydd cic ola'r gêm. Ydy Garrett yn gallu coroni'r diwrnod i Abertawe, ydy mae y wir. 1-15, ag Abertawe yw pencampwyr y Varsity. Gêm gyflym, gêm anodd, ond falch bod ni'n ennill yn y diwedd. Mae pawb yn meddwl amdano fe, pawb yn siarad amdano fe. Mae dechrau tomor tan y diwedd, so pawb yn edrych ymlaen, wastod. Ni wedi colli blwyddyn diwethaf, so mae'n neis i gael y buddugoliaeth.